Una hora para hablar y bueno. Sí. Vamos a hablar rápido. Vamos a cortar. La carne viva. Bueno. Donc, je vous propose un parcours historique de la rencontre de Jacques Lacan avec le nœud borroméen. אני מציע לעשות סקירה היסטורית של מפגשו של לקאן עם הקשירה הבורומית. Vous savez que très tôt dans son enseignement, c'est-à-dire dès 1953, Lacan a distingué d'une façon absolument magistrale trois dimensions avec lesquelles l'être parlant se repère. Ces trois dimensions, c'est le symbolique, c'est l'imaginaire et c'est le réel. Trois dimensions, si on les distingue, ça veut dire qu'elles n'ont rien à faire les unes avec les autres. Elles sont autonomes. Quand on y réfléchit bien et quand on relit ces séminaires, on s'aperçoit que Lacan a essayé d'articuler ces trois registres de différentes façons. La première, là je parle pour des gens qui connaissent l'enseignement de Lacan, la première, c'est un schéma qu'on appelle le schéma optique, dans lequel il nous montre que ce qui du réel est invisible est remplacé par une image réelle dans un miroir sphérique et qu'ensuite cette image est traduite dans un miroir blanc qui figure le symbolique. מעניין לראות שמוקדם מאוד בהוראתו, זאת אומרת כבר בשנת 1953, לקאן הבדיל בין שלושה ממדים שבעזרתם היצור המדבר יכול למקם את עצמו. ושלושת הממדים האלה הם הסמלי, הדמיוני והממשי. ואם אנחנו מבדילים ביניהם, המשמעות היא שאין להם שום עניין להיות אלה לצד אלה. ואם חושבים על העניין, ואם חוזרים לסמינרים של לקאן, בדיעבד רואים שהוא ניסה לחבר בין שלושת המשלבים האלה, והוא ניסה לעשות זאת באופנים שונים. האופן הראשון הוא תרשים, שקוראים לו התרשים האופטי, ובו לקאן מראה שמה שבממשי הוא בלתי נראה, מוחלף על ידי תמונה ממשית דרך מראה מעוגלת, ולאחר מכן התמונה הזאת מתורגמת על ידי מראה שטוחה שמייצגת את האחר, את הסמלי. Alors, il y a d'autres tentatives de nouage, notamment le graphe, pour ceux qui connaissent, le schéma R, mais je suis pressé par le temps, donc je les laisse de côté. יש ניסיונות קשירה אחרים מצד לקאן, בין השאר מדובר בגרף, או מדובר בתרשים ה-R, אבל מכיוון שזמני קצר, אז אני אדלג. Ce qui est important, c'est de s'apercevoir qu'il faut attendre 1972 pour que Lacan trouve une façon de nouer ces trois registres. C'est l'époque du séminaire
ou pire, le séminaire 19. C'est à cette époque que Lacan nous livre une formule à sa façon qu'il tient pour être la formule de la lettre d'amour, ou plus exactement, ça c'est pour les francophones, ce qu'il appelle une lettre d'amour. A, l'objet petit a, et mur, le mur, la parede. Une lettre qui souligne qu'entre hommes et femmes, il y a le mur de l'amour. Et sa formule est la suivante: je te demande de me refuser ce que je t'offre parce que ce n'est pas ça. Allez-y. מה שמעניין מאוד הוא שצריך לחכות לשנת 1972 כדי שלקאן ימצא דרך לקשור את שלושת המשלבים. זה קורה בתקופה של הסמינר אופיר, או הגרוע ביותר, אז מדובר בסמינר מספר 19, ושם לקאן נותן נוסחה משלו, והוא סבור שהנוסחה הזאת היא הנוסחה של מכתב האהבה. אז פה יש גם משחק מילים בצרפתית, מכתב אהבה זה lettre d'amour, אמור זה אהבה. אז לקאן מפרק את המילה אמור לאמור, זאת אומרת A הקטן, האובייקט A, ומור שזהו קיר. והמכתב הזה מדגיש שבין האיש והאישה ישנו קיר, קיר האהבה. והנוסחה של לקאן היא הנוסחה הבאה. אני מבקש ממך לסרב למה שאני נותן לך, בגלל שזה לא זה. Alors, il essaye, avec différents moyens, d'écrire la logique de cette articulation improbable entre ce que je te demande, ce que tu refuses, et ce que je t'offre. Comment ça peut s'articuler? Eh bien, il le dit, ça ne s'articule que à cause d'un objet qui n'est pas ça. Ce que je te demande, ce n'est pas ça que je veux. Ce que je t'offre, ce n'est pas non plus ce que tu veux. Et c'est donc parce que ce n'est pas ça que tu as toutes les raisons de me refuser ce que je t'offre. Allez-y. בעצם הוא מנסה לכתוב באופן מורכב את החיבור הכמעט בלתי אפשרי בין שלושת האלמנטים האלה. יש את מה שאני מבקש ממך, שוב, הערת המתורגמן, בצרפתית אין זכר ונקבה בפועלים, אז זה יכול בשון זכר ובשון נקבה. יש את מה שאני מבקש, יש את מה שאת מסרבת, ויש את מה שאני נותן. ושלושת האלמנטים האלה אינם יכולים להתחבר, אלא דרך אלמנט שזה לא זה. מה שאני מבקש זה לא מה שאת רוצה. מה שאני נותן, גם זה לא מה שאת רוצה. ובגלל שזה לא זה, יש לך את כל הסיבות לסרב. Voilà l'affaire. זה העסק. Ce que je te demande, ce que tu refuses,
ce que je t'offre s'articule à cause de ce trou qui n'est pas ça. I think the translation is a little bit different because when you explain it with the not. And Yes. when you say we don't know how to connect it. אולי ננסה לעשות את זה עכשיו סימולטנית. אם זה לא מפריע לכם, לדבר יחד איתו, כדי שזה יהיה בו בזמן, בואו ננסה. Ça vous va qu'on fasse ça en même temps? Donc, ceci est ce que je t'offre. Par exemple, ceci, ce que je te demande. Et ici, ce que tu refuses. Et vous voyez qu'au centre, il y a un trou qui participe à la fois aux trois ronds. Et c'est le ce n'est pas ça. C'est parce que ce que je te demande, ce n'est pas ce que je veux. C'est parce que ce que je t'offre, ce n'est pas ce que tu veux. C'est pour ça que tu peux le refuser. Et je te demande de refuser ce que je t'offre parce que ce n'est pas ça. Eh bien, c'est l'histoire de la rencontre de Lacan avec le nœud borroméen. Et c'est intéressant parce qu'il fonde le nœud borroméen sur un dire. Un dire qui est le dire de l'amour. Ce qui définit un dire, c'est qu'il fait événement. C'est-à-dire avant et après, c'est pas la même chose. Eh bien, voilà l'effet d'un dire. Le dire de la lettre d'Amur. Eh bien, dans ce dire, qui a la structure d'un nœud borroméen, l'important, c'est de considérer que si vous enlevez un des nœuds, les deux autres se défont. C'est le principe de la chaîne borroméenne. Donc si vous voulez faire une chaîne borroméenne, je vais vous montrer comment on fait. C'est très simple. Vous en prenez un. Alors faites-le. Faites-le. Voilà. Vous en prenez un autre. Faites-le. Un autre qui doit être autonome. Oui, le vert par exemple. Voilà, faites-le. Et maintenant, vous prenez le rouge. Vous dédoublez le vert. Et vous faites passer dans le vert le troisième comme ceci. Voilà. Et vous obtenez le nœud borroméen. Et vous pourrez dire merci monsieur Dominique. Il y a très peu de gens qui savent faire un nœud borroméen aussi vite que moi. Voilà. Ça y est, ça marche? Si vous avez réussi,
Si vous avez réussi, regardez ce que vous obtenez. אם הצלחתם, זה מה שתשיגו. Vous avez l'impression que le rouge noue le jaune et le vert. זה נראה כאילו האדום בעצם קושר בין הצהוב והירוק. Mais c'est un artifice, אבל זה תכסיס. parce que regardez, c'est le jaune בעצם הצהוב qui הוא noue זה le שקושר rouge et le בין vert. האדום לבין הירוק. Hein? Voilà. Et vous croyez avoir trouvé la solution. ואתם חושבים שמצאתם את הפתרון. Mais c'est un artifice parce אבל que גם פה regardez, זאת אשליה מכיוון שהירוק c'est le vert qui noue הוא זה le rouge et le jaune. שקושר בין הצהוב והאדום. Si vous avez compris ça, vous avez compris l'essentiel du nœud borroméen. אם הבנתם את זה, הבנתם את העיקר של הקשירה הבורמית. Et ce que vous comprenez, c'est que tout ça est possible ואתם מבינים שכל זה אפשרי parce que les trois ronds בגלל ששלושת s'articulent המעגלים autour de quelque chose qui est pas ça. סביב משהו שהוא לא זה. C'est-à-dire le centre de ce que nous visons avec la parole, זאת אומרת, המרכז של המטרה שלנו בדיבור ça n'est jamais ça. הוא אף פעם לא זה. Lacan jouait beaucoup avec ça. לקאן שיחק הרבה עם העניין. Il a inventé l'objet petit a. הוא המציא את האובייקט A הקטנה. Alors tous ces élèves essayaient de bricoler des choses en disant « Ça y est, j'ai trouvé l'objet petit וכל a ». תלמידיו ניסו ככה לפברק דברים ולמצוא, זהו, מצאתי את האובייקט A הקטן. Et alors il disait, eh ben si vous l'avez trouvé, c'est que c'est pas ça. ואז הוא אמר, אם מצאתם, זה אומר שזה לא זה. Alors, il y a différentes choses que j'ai découvertes dans l'approche de Lacan, de ce nœud borroméen. דברים שונים שגיליתי בגישה של לקאן לקשירה הבורמית. La première chose הדבר הראשון שגיליתי, dont j'ai parlé il y a 3 ans à Medellín, דיברתי על כך לפני 3 שנים במדלין, c'est que Lacan a d'emblée comparé le nœud borroméen שמההתחלה לקאן השווה בין הקשירה הבורמית au nœud olympique. לקשירה האולימפית. Pour faire un nœud olympique, כדי לעשות קשר, הסמל האולימפי, הקשר האולימפי. pour faire un nœud olympique, il faut au contraire que, voyez, qu'il y ait צריך les nœuds, les ronds s'interpénètrent. להפך שהמעגלים יהיו שלובים אחד בשני. Ça, c'est déjà absolument pas borroméen. זה בכלל לא קשירה בורמית. Et le troisième rond rentre à la fois dans l'un השלישי נכנס et dans l'autre. בשני המעגלים האחרים ביחד. Ce qui donne ça, וזה נותן את התוצאה הזאת. et vous voyez qu'avec ça, il n'y a aucune surprise. ואתם רואים פה שאין שום הפתעה. Vous pouvez essayer tout ce que vous אתם voulez, יכולים לעשות מה שאתם רוצים. rien ne bouge. שום דבר לא יזוז. Mais il y a cet avantage, אבל היתרון, c'est que si dans la vie, tout d'un coup, שאם בחיים un des anneaux vous manque, חסר, אחד מהמעגלים חסר, les 2 autres restent accrochés. שני האחרים עדיין קשורים. Menos mal, comme on dit en espagnol. ונוסעים. הרע במיעוטו. Alors, il dit au début que ça, c'est la solution de la Au névrose. début, il dit que c'est cela la solution de la névrose. סליחה, זה אספניה. Là, c'est bon. הוא בהתחלה אומר שזה הפתרון לנברוס. Là, j'aime ça. Il y est complètement. Je l'ai pris dans mon nœud. כן, הוא אומר שהוא קשר אותי בקשר. C'est la solution de la névrose et זה הפתרון לנברוס.
on voit on ne peut pas la changer. ואי אפשר לשנות אותה. On ne peut pas faire comme je vous ai montré tout à l'heure, utiliser le rouge, אי אפשר לעשות כמו שעשיתי קודם, להשתמש באדום, utiliser le vert, הירוק, ou utiliser le jaune pour faire le nœud. כדי לקשור. Là, c'est fait et ça ne bouge plus. פה הקשר נעשה, וזהו, זה כבר לא זז. Alors, c'est un premier point. זאת הנקודה הראשונה. Un deuxième point נקודה שנייה, qui est très important, נקודה חשובה מאוד. c'est que quand on évoque la chaîne borroméenne, כאשר מדברים על השרשרת הבורומאית, on situe le réel comme un des cercles. מקדמים את הממשי כאחד המעגלים. Un des cercles, et on se dit, alors j'ai le réel, ואז אומרים לעצמנו, יש לי את הממשי, j'ai le symbolique, יש לי את הסמלי, et j'ai l'imaginaire. ויש את הדמיונות. Oui, sauf que Lacan finit par dire אלא שבסופו של דבר, לקאן אומר que le réel, שהממשי c'est pas tellement le rond du réel, זה לא כל כך העיגול של הממשי, le réel c'est le nœud. הממשי הוא הקשירה. Et il dit le réel, c'est le 3. הממשי הוא Le shalosh. השלוש. J'aime beaucoup ce mot, chaloche. מאוד אוהב את המילה שלוש. Il faut penser chaloche. צריך לחשוב שלוש. Parce que généralement, on pense pas chaloche. בדרך כלל לא חושבים שלוש. On pense 2. חושבים שניים. On pense 2, comme le signifiant. כמו המסמן. Si c'est pas la nuit, c'est que c'est le jour. אם זה לא לילה, זה יום. Mais Lacan, lui, il pense 3. אבל לקאן חושב שלוש. Et il pense 3 pour dire que jamais, הוא חושב שלוש כדי לומר jamais 2 s'interpénètrent. שלעולם שני מעגלים לא ישתלבו אחד בשני. Il n'y a pas de relation à 2. אין קשר של שניים. Sauf justement dans l'autisme. חוץ, בדיוק מה שאמרנו, חוץ באוטיזם. C'est pour ça que l'autiste cherche en permanence son double. ולכן האוטיסט תמיד מחפש אחר הכפיל שלו. Mais normalement, il n'y a pas 2. אבל בדרך כלל אין קשר. Jamais 2 ne sont noués sans un troisième. שניים לעולם לא קשורים בלי שלישי. Et donc, le réel, c'est le 3. כן, הממשי הוא השלוש. Et Lacan prend très au sérieux ולקאן רואה ברצינות רבה cette logique du 3. את ההיגיון הזה, ההיגיון של השלוש. Alors, il dit par exemple ceci, הוא אומר למשל, que à l'imaginaire et au symbolique, לדמיוני ולסמלי, qui n'ont rien à voir ensemble. שאין להם שום קשר, אין שום קשר ביניהם. C'est-à-dire, ce qui est imaginaire משהו דמיוני, s'oppose d'une certaine façon à ce qui est באופן symbolique. מסוים מנוגד למה שסמלי. Eh bien, comment faire lien entre l'imaginaire et le איך ליצור symbolique קשר בין הדמיוני לסמלי avec le troisième? עם המעגל השלישי. C'est donc le réel qui permet au symbolique de se lier à l'imaginaire. Vous avez une question? לסמלי לקשור את עצמו לדמיון. Allez-y. סליחה על ההפרעה, אבל האם בשלב המראה, בטקסט על שלב המראה הוא לא מתבטא אחרת? שהסמלי כמו תופס משהו מהדמיוני? Alors, justement, ça c'est une question intéressante, très pointue. זאת שאלה מעניינת מאוד,
מאוד חדה. אין לי את הציטוט, אבל אני זוכר Je n'ai משהו. pas la citation en tête, mais je me souviens vaguement. Vous connaissez le schéma optique alors? אתה מכיר את התרשים האופטי. Oui. כן. Ça, c'est le réel. זה הממשי. C'est-à-dire ce qui, de l'intérieur du corps, משהו ne se voit pas. תוך הגוף ואינו נראה. Mais, grâce à ce miroir, אבל הודות למראה הזאת, on voit apparaître une image. רואים תמונה שמופיעה. C'est-à-dire que le miroir sphérique donne l'impression que le pot vient ici. המראה המעוגלת גורמת לכך שנראה שבעצם הגלגל הוא מופיע שם. Ça, c'est l'imaginaire. זה הדמיוני. Mais tout du réel du corps n'est pas rentré dans אבל l'imaginaire. לא כל הממשי שבגוף נכנס לדמיוני. Et ici, vous avez la traduction symbolique de cette יש image. תרגום סמלי של התמונה הזאת. Mais pourquoi le sujet qui est ici אבל למה הסובייקט שנמצא כאן s'intéresse à ça? מתעניין בזה? Ça qui doit le représenter comme un idéal. שהוא מייצג אותו כאידאל. Pourquoi ça l'intéresse? למה זה מעניין אותו? Eh bien, ça l'intéresse parce qu'il cherche à traduire ce מעניין אותו qui est כי ici. הוא מנסה לתרגם את מה שנמצא פה. Mais ce qui est ici מה n'a pas שנמצא été פה traduit לא תורגם dans l'image. בתמונה. Et ce qui a été traduit du symbolique ici ומה שתורגם מן הסמלי פה, laisse toujours ce תמיד reste. משאיר את השארית הזאת. Autrement dit, c'est ce reste qui זאת אומרת justifie, שהשארית הזאת מצדיקה, c'est ce reste qui n'est pas ça. השארית הזאת שהיא לא זה, Hein? Ce n'est pas ça. L'image, ce n'est pas ça. תמונה זה לא זה, Eh bien, c'est ce n'est pas ça qui fait le lien לא entre זה le symbolique et קושר l'imaginaire. בין הסמלי לדמיוני. Est-ce que vous comprenez? זה מובן. כן, אני חושב פשוט במאמר מ-49, Je crois que שלב המראה, dans l'article de 49, הוא עוד לא כל כך מתייחס לממשי. מה הוא לא מתייחס כאן? לא מתייחס כל כך לממשי. Il ne אולי זה parle pas ההבדל. vraiment beaucoup du réel. Non, parce qu'il ne l'a pas encore découvert. לא כי הוא עדיין לא גילה אותו. Parce que pour découvrir le réel, il faut d'abord avoir parfaitement défini ce qu'est לגלות l'imaginaire et le את symbolique. הממשי צריך להגדיר במדויק מהו הסמלי ומהו הדמיוני. Hein? Parce que ce qui définit le réel, כיוון שמה שמגדיר את הממשי, c'est la seule définition possible, זאת ההגדרה האפשרית היחידה. c'est que est réel ce qui n'est pas symbolique et ce qui n'est pas הממשי imaginaire. הוא זה שלא סמלי ולא דמיוני. Alors, une autre chose, un autre point intéressant, דבר אחר, נקודה אחרת שהיא גם מעניינת, c'est que si Lacan nous conduit à distinguer le rond du réel, אם לקאן מוביל אותנו להבחין בין המעגל של הממשי et le réel du nœud, והממשי של הקשירה, eh bien, il introduit une sorte de quatrième implicite. בעצם מכניס משתמע רביעי. Hein? Vous avez le symbolique, l'imaginaire את הסמלי, הדמיוני,
le réel, הממשי, plus le réel du nœud. והממשי של הקשירה. Ça fait 4. ואנחנו עכשיו הגענו ל4. Et quand Lacan va travailler sur la logique de ce nœud, וכשלקן יעסוק בהיגיון, בלוגיקה של הקשירה, il compare ce nœud ואת הקשירה הזאת, à ce qu'il a déduit de Freud, על מה שהוא הסיק מפרויד, à savoir le nom du père. והיינו שם האב. Et il arrive à ceci que finalement מגיע לזה שבסופו של דבר, le nom du père שם האב, chez Freud, אצל פרויד, c'est ce qui nous